Chara. Go raibh maith agat, Aire. Leas-Cheann Comhairle. Aire, tá córas nua á thabhairt chun cinn agat chun díolúine a thabhairt do dhaoine ón Ghaelainn. N'fheadar, sara tugadh é sin i bhfeidhm, cén plé ar deineadh maidir leis an éifeacht a bheadh aige seo ar an Straitéis 20 Bliain, ar stádas na Gaelainne agus an teanga i gcoiteann? Ar deineadh plé le haon choiste nó conas a tháinig tú ar an réiteach sin, le do thoil? Go raibh maith agat, Teachta, as an cheist. Forbraíodh na ciorcláin nua maidir leis na díolúintí ó staidéar na Gaeilge mar freagra ar athbhreithniú a rinne Cigireacht na Roinne ar an mbeartas ar an gcleachtas maidir le díolúintí a phróiseáil agus a dheonú i scoileanna. Leagtar amach sna ciorcláin sin, a bhfuil feidhm acu maidir le scoileanna Béarla amháin, na cúinsí eisceachtúla féna bhféadfar díolúine a dheonú. Tá prionsabal an chuimsithe mar bhonn agus taca acu agus tá sé mar aidhm acu tacú le scoileanna chun aghaidh a thabhairt ar éagsúlacht leathan riachtanas trí eispéireas foghlama difriúil a sholáthar do dhaltaí i dtimpeallacht uilechuimsitheach scoile. Mar atá leagtha amach sna ciorcláin, táthar ag súil le scoileanna agus spreagtar scoileanna le deiseanna a thabhairt do na daltaí uile, a mhéad agus is féidir, páirt a ghlacadh i ngníomhaíochtaí Gaeilge agus cultúrtha ar leibhéal a oireann do riachtanais foghlama lena n-áirítear na leanaí sin ar deonaíodh díolúine dóibh. Maidir le cumarsáid a rinneadh, chuathas i gcomhairle leis na hAirí go léir, lena n-áirítear an Aire Cultúir, Oidhreachta agus Gaeltachta, maidir le mo thograí 3 Meabhrán don Rialtas. Bhí cumarsáid ar leibhéal oifigiúil idir mo Roinn agus an Roinn Aire Cultúir, Oidhreachta agus Gaeltachta. Rinneadh é sin an bhreis ar an gcomhairliúchán poiblí a reáchtáladh lenar tugadh deis do gach duine mo thograí a bhreithniú. Sainaithnítear sna ciorcláin an stádas speisialta atá ag an nGaeilge, tacaíonn siad le múineadh agus foghlaim na Gaeilge ag leibhéal na mbunscol agus na hiar-bhunscoile, agus dearbhaíonn siad tacaíocht an Rialtais d'fhorbairt agus do chaomhnú na Gaeilge de réir na Straitéise 20 Bliain. Agat. Ar an gcéad dul síos, a Aire, glacaim agus tuigim go bhfuil daoine go bheadh sé, go bheadh díolúine riachtanach dóibh nó go mbainfeadh tairbhe as agus go n-éirí leo. Ach an rud a theastaíonn uaim díriú air ach go háirithe ná, tuigim go raibh próiseas comhairliúcháin poiblí, gur dhein do chigire féin scrúdú ar an ábhar. Ar ghlac an chigireacht nó ar mhol sé an córas atá ann? Tuigim go raibh go raibh sé ag dul i dtreo eile ar fad agus nach raibh, go rabhadar ag rá nach raibh bunús eolaíocht bainteach nó ann i gcomhair an córas atá molta. Cén plé go díreach ar deineadh leis na hairí eile? Mar nuair a cheistíomar an Aire, an. Aire na Gaeltachta i gCoiste na Gaelainne, ní raibh sé páirteach in aon plé maidir leis an díolúine. Ar bhraith sibh go bheadh sé seo ag teacht salach ar an Straitéis 20 Bliain? Tánn tú ag laghdú líon na daoine go bheidh ag staidéar an Ghaelainn agus ag an am céanna tá an straitéis ag leagadh síos go theastaíonn uait líon na ndaoine a ardú. Ar bhraith sibh nó cén plé ar deineadh ar an éifeacht a bheadh ar an Straitéis 20 Bliain lena leithéid? Bhuel, ar dtús báire, tá sé soiléir go raibh comhairliúchán cuimsitheach i gceist, suas an 11,000 duine i gceist ag glacadh tuairimí, ag glacadh páirt an chomhairliúchán cuimsitheach agus níos mó de na daoine a ghlacadh páirt roimh Nollaig agus sin an fáth gur thug mé breise am leis an chomhairliúchán fosta mar bhí níos mó duine ag glacadh páirt agus níos mó de na daoine ag rá ag an am sin go bheidh athrú de dhíth. Sin an méid is mó. Athrú de dhíth maidir leis na díolúintí a tháinig siad isteach sna nóchaidí agus b'fhéidir go bheidh cinneadh de dhíth. Leis na bealaí fhoirmiúil maidir leis an chomhrá idir na hairí agus rudaí mar sin, tá próiseas ann, tá tá gá orainn agus dualgas orainn maidir leis an próiseas reachtúil agus próiseas fhoirmiúil. fríd an Roinn Rialtais agus chuala mé an smaointe fá dtaobh de an coiste agus an bheidh seans ann fríd an choiste ach bhí cuid mór díospóireacht ann fríd achan leibhéal agus táim ag fanacht anois leis na sonraí atá ag baint amach agus níl aon sonraí agamsa maidir leis an athrú a tháinig isteach i mí Meán Fómhair. Agat. Fillfidh mé arís ar an cheist mar gheall ar an plé leis na rannóga agus leis na hairí eile, le do thoil, Aire, mar nuair a phléamar é ag Coiste Gaelainne ní raibh sé, dúirt an Aire na Gaeltachta nach raibh sé páirteach in aon plé maidir leis. Mar sin, cé hiad ar deineadh plé leis? Ar deineadh plé mar gheall ar an Straitéis 20 Bliain agus an deontas ag an Bord an Rialtas? An raibh coiste faoi leith eile ag ag plé an éifeacht a bheadh aige ar an Straitéis 20 Bliain? Cé hiad go díreach a ghlac páirt ann? Is iontach an rud é go raibh an slua mór ag glacadh páirt sa chomhairliúchán poiblí, ach nuair ina dhiaidh san, an ról an rialtas, an ról ceannaireacht atá agaibh maidir leis an Straitéis 20 Bliain, cén plé go díreach a tharla ansan nó ar deineadh puinn plé in aon chor ann agus an bhféadfá é sin a chinntiú, go háirithe nuair a chloisimid ó Aire na Gaeltachta nach raibh sé bainteach leis an aon plé air. An freagra deireanach ón Aire. Nuair a thagann an crú ar an tairne nó ar an deireadh an lá, tá mise freagrach as an cinneadh agus tá mise freagrach as an cinneadh maidir leis an churaclam úr atá ag teacht ach roimhe sin Tá phróiseas ann idir an comhrá idir na ranganna éagsúla agus istigh sa Plean 20 Bliain agus an Straitéis 20 Bliain tá cumarsáid i gcónaí ag baint amach idir an Roinn Cultúir agus Gaeltachta agus mo Roinnse féin agus i Roinn na Leanaí agus na Roinn éagsúla ábhartha uilig fosta maidir le leis na hathrú atá ag teacht. Mar shampla leis an Scéim Aitheantas na Gaeltachta Bhí comhairliúchán cuimsitheach idir na hoifigí agus i gcónaí tá na hoifigí ag labhairt le chéile, ag déanamh cumarsáid maidir leis na athrú atá ag teacht maidir leis an polasaí. Ach ar an deireadh an lá, tá mise freagrach as an athrú, tá mise freagrach as an cinneadh atá déanta agus bhí comhairliúchán cuimsitheach maidir leis an poiblí agus bhí an rudaí fhoirmiúil ann fosta maidir leis an teagmháil idir na hoifigí fosta, idir na roinnte.